Bulunduğunuz ortam ve çevrem eğer istemiş olduğunuz hayatı size vermiyorsa, problem, sıkıntı, yaşam tarzı size uygun değilse peki ne yapacaksınız? Oradan çıkabilmeniz için önce orayla özdeşleştirmeyi bırakmanız lazım. Belki de bir kuğusunuz ama ördekler arasındasınız. Ördekler arasındaki bir kuğu çok çirkin gözükür. Çünkü onlara benzemiyordur. Ama eğer ortamdan çıkmazsanız, başka kuğuları göremezseniz kendinizi tanıyamazsınız ve algılayamazsınız. Doğduğunuz yeri siz seçmediniz. Anne babanızı siz seçmediniz. Ama yaşamınızı seçmekten sorumlusunuz ve sorumlusunuz. Yaşamınızı seçebilmeniz için içinizdeki sese ihtiyacınız yok. Müthiş bir zekaya ve farkındalığa ihtiyacınız var. O yüzden önce özdeşleşmeyi bırakmanız lazım. O zaman size ait olan geleceği kurma fırsatını beklemiş olursunuz. Hepinizi sevgimle kucaklıyorum. Kendinize çok iyi bakın.